baca Yasin.
يا ربي بالمصطفى بلغ وقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ وقاصدنا
المصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله استغفر الله العظيم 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 استغفر الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يغرق ما بالسير يمن الله الرحمن ونور الشيطان والصادق ونور القمر وسر الميزان وجعل القمر درجا ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا رسولا بعضنا مع الشاهدين. أنفذ إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا
محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وآبائه وأمهاته من النبي والمرسلين وإلى جميع الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأن بقية الصحابة أجمعين وإلى جميع الملائكة المكرمين وكرمهم شهر الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم يا الله ثم إلى الجميع يا الله تعالى من مشرق الأرض إلى مغاربها ظلها وبارها ومن يمينها إلى شمالها خصوصا إلى سيد الأولياء شهدة القرب إليك تصلى سره ونظره ضرها وإلى رجم الشهداء والصالحين وصفية المحققين والعلماء العاملين وعباد الله المخلصين وأنصارهم وفروعهم ولسلسلة شهر الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم يا الله ثم إلى الجميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا وأساتذتنا صلى إلى روح الحاج محمد الرشيد وإلى الحاج عبد الرحمن بن محمد الرشيد وإلى الحاج علي بن عبد الرحمن الرشيد وإلى الحاج عبد الرحمن وإلى الحاج محمد وإلى في هذه الشافعة المصر الرحيم ثم إلى المغفرة كلمة الشافعي والفلان وإلى المستدين بدن بن هدي بأسماء الله وما كان وإلى البر قبل النصوص إلى الوهن جبل في نظر الله البر يجب إلى يريد الفلان ثم إلى رؤيا بيت العلال إلى بيت العلال وعصب الكفر ثم إلى ربا الرمائم والقوم ربيتنا وإلى ربا أبصر المعارف ثم إلى رسول من أبصار وإلى ربا فاسلة من زيد وإلى ربا من سوى إلى كل ربا إلى الفرجامة بالبارك ثم إلى ربا بنت الولد إلى رجل وكسب الفرجامة ثم إلى ربا ثم إلى المسلم وقد مرنا رؤيا ما في الجهة رؤيا من دمين ثم إلى رؤيا كرامة التكرار وإلى إشراف الرجال وإلى إشراف الرجال ثم إلى رؤيا فرنا فالديه ثم إلى رؤيا ستر ويقسم بالرجال ثم إلى رؤيا سيدنا من بيت أمدا ثم إلى رؤيا محمد علي بن محمد البصري ثم إلى رؤيا وصف الفلان إلى رؤيا المرحوم فقال رؤيا وصف
فإلى رؤيا بشر من إلى رؤيا بنتقلا ثم إلى أقايم بنت وإلى رؤيا بنتقلا ثم إلى رؤيا هذه بنت قوات النساء ثم إلى رؤيا جمس نبي برحم إلى رؤيا جدلون بن جواسي ثم إلى رؤيا حديث بن سواد إلى رؤيا بن سواد إلى رؤيا بنتقلا ثم إلى رؤيا kau jangan berdoa di kota Sumailah berkamu dari penjual Sumailah berkata berpindah Sumailah lepas satu beli Sumailah nafsi binti sama Sumailah ila nasr binti sama Sumailah hadi rahmat bin Nabi Musa Sumailah hadi masnad binti Muhammad Sumailah ya Bismillah binti Haji rahmatillah Fatih bin Haji rahmatillah Rahim bin Fulan ila Haji Ahmad bin Abin ila bin Haji Ahmad Tumba ila Haji Haji Ahmad Tumba ila Haji Musa bin Fulan ila Faroh bin Haji Musa Tumba ila Haji binti Rahim Tumba ila Haji Mariam binti Tumba ila Kasur bin Kamil ila Haji Bahi bin Fulan Tumba ila Haji Zuyanon bin Supar ila Haji Hasanah binti Abdul Wahab Tumba ila binti Junaid Hajar binti Fulan Tumba ila Hajar bin Hajar ila bin Fulan Tumba ila Sariya bin Haji ila binti Tumba ila Sariya binti Sariya Tumba ila kubur al-muslimin wal-muslimat wal-mu'minin wal-mu'minat Tumba ila rijal syaulillahi lahum al-Fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Fatihah buat kita semua yang hadir. Semoga ya Allah panjang umur, diberikan kesehatan lahir batin kita. Allah berikan keberkahan dunia dan akhirat. Allah jaga keluarga kita. Allah berikan kemudahan dalam urusan kita. Allah jauhkan dari bencana dan juga Allah jauhkan dari virus yang ada saat ini. Allah jadikan anak-anak kita anak yang soleh dan solehah, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa bangsa dan agama. Guru-guru kita yang selalu mendampingi kita, semoga oleh Allah panjang umur, sehat walafiat, diberikan keberkahan dunia dan akhirat. Guru-guru kita yang telah dipanggil oleh Allah, semoga diterima amal ibadahnya insyaallah subhanahu wa ta'ala, diampuni segala kesalahannya dan kehilafannya insyaallah, dirahmati alam kuburnya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Saudara-saudara kita, kerabat kita yang diuji, dicoba oleh Allah, diberikan penyakit, semoga diangkat penyakitnya oleh Allah, diberikan kesehatan, sabar, tawakal kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan wasilah kita berzikir pada malam hari ini, semoga saja seluruh dosa-dosa kita diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga suatu saat nanti kita akan pulang ke pangkuannya insyaallah dalam keadaan sempurna, dalam keadaan husnul khatimah. Semoga saja seluruh hajat kita, doa-doa kita pada malam hari ini diijabah, dikabul oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Biridha'illahi ta'ala syaulillahi lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب
بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد ألقى القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم لئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء الأقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينكرون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أغلقنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا منظرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها أبابا منه يأكلون
لها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالرجل القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا أمرنا ذريتهم بالفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشاء نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ من الصور بينهم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما
يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون وما نؤمره ننكث بالخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم منها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند منظرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له
كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قال الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو حاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة
ترجى شفاعته من كل أول من الأول مدائم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الأرض كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أول من الأوائل دائم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الأرض كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته من كل أول من الأول مدائم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم نويت قرب رضا الله بذكر فلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 لا إله إلا
Subhanallah
سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وبحمده اللهم صل على سيدنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسلم اللهم صل على عبدك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على عبدك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم يا الله يا رحمن يا رحيم يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا الله يا رحمن يا رحيم يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا الله يا رحمن يا رحيم يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا الله يا رحمن يا رحيم يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا الله يا رحمن يا رحيم يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا الله يا رحمن يا رحيم يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا الله يا رحمن يا رحيم يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا الله يا رحمن يا رحيم يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا الله يا رحمن يا رحيم يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهض به الرقى وتبرئ به الغرامة وتضوي الحوائج وتنال به الغائب وغسل الراجل ويستسقى الغمام بوجه الكريم ولا آله وصحبه في كل لمة ونفس بعدد كل ما ذكر اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهض به الرقى وتبرئ به الغرامة وتضوي الحوائج وتنال به الغائب وغسل الراجل ويستسقى الغمام بوجه الكريم ولا آله وصحبه في كل كلمة ونفس بعدد كل ما ذكر اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهض به الرقى وتنفرج به القرى وتضم الحوائج وتنال به الغائب وحسن الراتب ويستسقى الغمام بوجه الكريم والآل وصحبه في كل كلمة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهض به الرقى وتنفرج به القرى وتضم بالحوائج وتنال به الغائب وحسن الراتب ويستسقى الغمام بوجه الكريم والآل وصحبه في كل كلمة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهض به الرقى وتنفرج به القرى وتضم بالحوائج وتنال به الغائب وحسن الراتب
ويستسقى الغمام بوجه الكريم والآل وصحبه بكل همة ولا تشبع لكل ما إلا اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال من اللقا وتنبري من الكرم وتوضى بالحوائج وتنال به الغائبة وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم والآل وصحبه بكل همة ولا تشبع لكل ما إلا اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال من اللقا وتنبري من الكرم وتوضى بالحوائج وتنال به الغائبة وحسن الخواتم ويستصفى الغمام بوجه الكريم والآل وصحبه بكل لمة ولا تسمع لكل ما إلا اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به الغد وتنفرج بالقرى وتوضى بالحوائج وتنال به الغائبة وحسن الخواتم ويستصفى الغمام بوجه الكريم والآل وصحبه بكل لمة ولا تسمع لكل ما إلا اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به الغد وتنفرج بالقرى وتوضى بالحوائج وتنال به الغائبة وحسن الخواتم ويستصفى الغمام بوجه الكريم والآل وصحبه بكل لمة ولا تسمع لكل ما إلا اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به الغد تنبج بالقرى وتوضى بالحوائج الغائب وحسن الخواتم ويستصفى الغمام بوجه الكريم والآل وصحبه بكل لمة ولا تسمع لكل ما إلا اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به الأمم وتنفرج بالكرم وترى بالحوائج وتنال به الغائبة وحسن الخواتم ويستصفى الغمام بوجه الكريم والآل وصحبه بكل لمة ولا تسمع لكل ما إلا حسبنا الله ونعم الوكيل مولى ونعم الناصر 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 ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليه وسلم على نبينا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أنت يعطينا ويكافئ المسيرة يا ربنا لك الحمد والشكر كما يملكني وعظم سلطاني. حسبنا الله ونعم الوكيل والمولى ونعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنزل بها من جميع الأموال والأفراد اللهم لنا منها جميع الحاجات وظلنا بها من جميع السيئات وتغفرنا بها
عليها إنك على الرجاء وتبلغنا بأقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد البيان إنك على كل شيء قدير. اللهم تقبل الله من سورة الفاتحة ومن سورة ياسين مباركة من سورة الإخلاص ومن سورة المعوذتين ومن باب سورة البقرة وحرم كون لا إله إلا الله ومسر سبحان الله وبحمده وما صلينا على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بهذا المجلس هادية منا واسنا ورحمة من مواهب فضلك نازلا وبركة شاملة مبهى ونقدمها بعد نبينا وشفيعنا ومولانا محمد وآله وصحبه وآله وأهل بيته أجمعين وإلى آبائي وأمهاتي وأجدادي وجداتي من النبي والمرسلين وإلى جميع خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية الصحابة أجمعين وإلى جميع الملائكة المقربين وإلى جميع المجتهدين والمقلدين في الدين وسادة صبية المحققين وإلى جميع أولياء الله من مشارق الأرض إلى مغاربها بارها وبارها واجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم مغفرة منه فارغيرا اللهم اجعله إجابة من النار وعتقا من النار وفكاك من النار اللهم إن كان مرسلا فاجل في إحسانهم وإن كان مرسلا فتغفر سيئاتهم وقهم من عذابك يا أرحم الراحمين اللهم انزل في قبره الضياء والنور والحسنة والسرور والبهجة والهدور والمغفرة لأهل القبور بيومنا هذا إلى يوم البعث والنشور وأجمل والغفور اللهم انزل رحمة علينا وعلى جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فرعوا مدرجا ودعنا ونسأل الجنة مع الأنبياء والأمهات يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي اللهم اغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا وأساتذتنا وأولادنا ولمن حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وذاكرنا وأنثانا اللهم من أتمنا على الإسلام ومن تابعه منا على الإيمان اللهم سلمنا وأهلنا وأولادنا من فتنة الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم نسألك السلامة في الدين والعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الجهاد طيبة مباركة توبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت وما هون علينا في سكرة الموت ونجاة من الأبواب الحساب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا آتنا من لدنك رحمة
وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتي علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اجعلني مقيم الصلاة رب اجعلني مقيم الصلاة رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء رب هب لي من الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا جنة الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين شر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين واغفر لنا يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا اللهم إنا نسألك وتوسل بك يا الله يا حي يا قيوم يا كفي يا غني يا فتاح يا رزاق بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وببركات هذه الصلوات المباركة يسر لنا ما تعسر علينا بتيسير منك ورزقنا رزقا حلالا واسعا طيبا من غير تعب ولا مسرق ولا ضير ولا نقد إنك أنت الغني المغني الفتاح الرزاق ومضي هوائجنا يا الله الرزاق ومضي هوائجنا الرزاق بهوائجنا يا الله الرزاق بهوائجنا يا الله يا قاضي الحاج موجود وتلا يا مجيب دعاء أولنا بالانفيار يا قوي يا كريم يا الله يا الله يا الله يا كافي يا كفي أولنا بلطفك الخبير يا كريم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا يا الله اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم أنت ربنا لا إله إلا الله اللهم أنت ربنا لا إله إلا الله اللهم أنت
سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم استجب دعانا يا الله اللهم استجب دعانا يا الله اللهم استجب دعانا يا الله بشفاعة رسول الله بشفاعة رسول الله بشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوة يا سبحانك اللهم وتحية يا سلام وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Hadirin jamaah yang saya hormati, alhamdulillah, mudah-mudahan seluruh rangkaian doa-doa kita dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga apa yang kita inginkan, apa yang kita panjatkan pada malam hari ini, insya Allah betul-betul dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka pada malam hari ini ada satu ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan potongan ayatnya ala bi dzikrillah, walaupun dalam keadaan apapun, ya, di sini tenang, pas sampai rumah mikir lagi sama utang. Ya, biasa itu mah perjalanan manusia. Tapi setidaknya kita punya ketenangan tempat ini, gitu ya. Kalau di sini sudah di mana-mana sudah nggak ada tempat ketenangan, di jalan nggak tenang, di rumah nggak ada ketenangan, di mana lagi kita mau cari tempat ketenangan? Ternyata ada di dalam Al-Quran, di dalam Al-Qurannya ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Selalu ingat Allah supaya apa? Hidup itu tenang gitu. Karena nggak ada tempat lagi untuk mencari ketenangan. Nah, makanya Nabi pun dalam sabdanya ini sudah jelas, perjalanan itu ada dua yang harus kita tempuh. Maksudnya apa? Di situ ada Al-Quran, ada hadis Nabi. Taraktu fiikum amrayni lan tadillu. Nah, ini kan ada dua nih, kata Nabi. Kalau saja ini yang ditinggalkan atau yang sudah diajarkan oleh Nabi, ini adalah Al-Quran yang sudah ada jelasnya, itu petunjuk buat kita, ya, petunjuk buat kita. Kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasi minal dhulumati ilan nur. Jadi orang yang tadinya nggak tahu jadi tahu, yang tadinya gelap jadi terang. Itu, nah ini ditinggalin nih warisan, ya, Al-Quran dan Sunnah Rasulullah. Kitabullah wa sunnati, kata Nabi. Dua tuh yang ditinggalin oleh Nabi. Nggak bakalan sesat, kata Nabi. Nggak bakalan sesat kita, nggak bakalan tersesat di mana-mana kita kalau dua pegangan kita ini, ya, Al-Quran dan Sunnah Nabi. Makanya dalam berikutnya hadis mengatakan wa man ja'alahu amamahu qadaw ilal jannah, barang siapa yang Al-Quran itu jadikan pedoman hidupnya, maka insya Allah Al-Quran itu akan membawanya ke dalam surganya Allah. Man ja'alahu khalfahu saqahu ilan nar. Tapi barang siapa yang Al-Quran itu dijauhin, gak pernah dibaca, gak pernah dipegang, gak pernah tadarus, gak pernah diamalin apalagi, maka Al-Quran itu akan menyeret kita ke dalam nerakanya Allah. Na'udzubillah min dzalik. Ini udah jelas, ya, syahidun musaddaqun. Al-Quran itu akan jadi saksi, dan saksinya dibenarkan oleh Allah. Ini hari ini kita baca udah berapa banyak yang kita baca tadi. Syahidun musaddaqun, saksi buat kita. Setidaknya itu adalah bekal, setidaknya adalah tabungan tuh. Udah ditumpukin sama kita tabungan kita dari berapa banyak tadi yang sudah kita baca. Ntar ketemu lagi subuh, ketemu lagi duhur, ketemu lagi asar, ketemu lagi maghrib, ketemu lagi isya. Kumpulin semuanya apa yang kita baca. Jadi bacaan-bacaan itu udah jadiin tabungan buat kita. Jadi nggak ada yang sia-sia yang kita baca.
Ini satu tabungan buat kita yang nantinya di alam kubur itu akan jadi penerang buat kita. Syafa'un musaffa'un Al-Quran itu adalah penolong kita yang betul-betul diberikan oleh Allah buat hambanya yang mau membaca Al-Quran dan zikrullah. Ini udah kita pakai dah. Jadi di mana-mana kita zikir aja udah. Dalam dari perjalanan mau lagi ngapain lah, hidupin hati. Karena semakin lama perjalanan hidup ini semakin tua, kayaknya sudah semakin mendekati. Kalau pagi-pagi kita tidur saja udah melek-melek dalam kuburan, aduh repot. Trompet siap-siap dibunyi, ya, trompet udah siap-siap gitu. Nah, kalau trompet udah dibunyiin, rata udah kita. Ini tanda-tandanya udah banyak. Tandanya udah banyak. Salah satunya apa? Ada wabah ini. Ini salah satu wabah yang termasuk di kisah-kisah itu sudah banyak. Zaman Rasul, zaman Nabi ada nyamuk, ribuan nyamuk. Ya kan? Ada apa lagi? Tikus, ribuan tikus, bukan ribuan lagi, miliaran, tidak terhitung wabahnya. Ada lagi penyakit kusta, penyakit kulit yang sangat luar biasa. Itu satu daerah, satu negara hancur semuanya gara-gara penyakit. Itu diberikan, diturunkan oleh Allah orang-orang yang membangkang. Ini salah satunya ini ujian buat kita. Jadi semuanya bukan orang-orang yang nggak taat, yang taat aja kena, tapi tinggal tergantung nanti tempat kembalinya. Walaupun kena, yang taat sama yang tidak taat kena, sama-sama kena, tapi tidak tergantung nanti dia kembalinya kemana prosesnya. Nanti ada alam barzakh, ada alam kuburnya. Nanti tergantung amal ibadah kita. Karena ada lagi perjalanan berikutnya yang harus kita tempuh. Ada alam mizan, belum lagi nanti ketemu lagi, nanti ada alam pertimbangan buat kita. Semuanya amal akan ditimbang. Semuanya pertanggungjawaban di hadapan Allah. Terakhir itu ada alam baqo, alam kekal buat kita. Alam kekal itu tergantung kembalinya tadi di alam kubur. Kalau alam kubur kita prosesnya aman, seperti halnya tidurnya pengantin tiba-tiba langsung hari kiamat, enak. Kan kalau pengantin itu baru tidur lah, kok tiba-tiba udah subuh aja. Kayak gitu. Orang yang amalnya banyak di alam kubur itu seperti tidurnya pengantin kata Rasul. Tapi kalau orang yang amalnya dikit, banyaknya dia kejahatannya itu di alam kubur serasa lamanya luar biasa. Karena disiksa dan disiksa. Kalau sudah disiksa, maka perjalanan berikutnya akan lebih berat kita tempuh. Karena di alam kubur saja nemuin siksaan. Nah ini gambaran buat kita. Jadi perjalanan berikutnya mesti jauh buat kita. Ya buat kita. Tandanya sekarang di dunia udah banyak gitu. Udah banyak. Sekarang kita mau ke masjid aja, di dalam masjid aja sekarang malah jadi takut. Takut apa? Wah, orang dibilang disuruh jangan ke masjid, nggak ke masjid. Kita diam-diam ke masjid, takut di dalam masjid. Ya, apalagi yang suka nyolong kotak amal, lebih takut lagi. Nah, ada wabah gini aja ke masjid takut. Iya, takut. Aku mah di luar aja, emang biasa di luar karena biasa ngambil sendal orang. Tapi nanti Iya, kemarin ada acara akad nikah di masjid. Kok di dalam masjid jadi kayaknya perasaan jadi nggak enak. Jadi merasa takut, kita tercekam gitu. Biasanya masjid itu tempat kita sujud, tempat mencari kedamaian, ketentraman, kesejukan, bahkan tenang hati itu di dalam masjid. Sekarang itu jadi nggak tenang di dalam masjid. Makanya dikembaliin oleh Rasul, orang-orang sufi mengatakan itu tempat hanya sementara di dunia, kamar hanya sementara, tapi kamar yang terpenting adalah di hatimu. Tuh yang nggak pernah terganggu adalah kamar di hatimu. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Itu ada di hatimu, kamar yang terpenting. Makanya daripada kita selalu takut di tempat yang untuk sujud seperti masjid, kembalikan kamar yang terpentingmu adalah hatimu. Udah di rumah ya sama akhirnya. Di masjid sama, di musola sama, di rumah sama, karena hati tidak pernah terganggu. Itu kamar yang terpenting. Kan orang, waduh, gara-gara ke masjid jadi nggak enak di sholat nih.
kayaknya gue biasa di masjid. Nah berarti selama ini hatinya nggak pernah dipakai. Ke masjid untuk apa kamu ke masjid? Ke musola untuk apa kamu ke musola? Hanya dilihat orang, lu biar dilihat sama Pak RT, Pak RW, mertua dan sebagainya, atau pakaian bagus, kopiah bagus, mau dipandang orang, oh dia memang sering ke masjid. Iya dong, gua sering ke masjid. Berarti selama ini ibadahnya bukan hatinya, ya kan? Gitu. Nah ini makanya kembalikan kata Rasul, hatimu kembalikan. Jangan memandang dari hal yang lain. Jadi kamar yang terpenting buat kita, ibadah yang terpenting, ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Kembali kepada hatimu. Makanya saya mempelajari pengajian malam Jumat seperti ini, kan ada pengajian kitab, kajian fikih, tafsir. Tapi kalau pengajian zikrullah jangan sampai terganggu. Saya waktu sama beliau almarhum, bunyi handphone langsung kena dam. Bunyi handphone doang. Kalau kita nggak megang, nggak mainin, ternyata bunyi handphone. Ada yang masuk telepon, kena dam. Dulu saya mempelajari ini untuk berzikir, karena berzikir itu kan untuk membersihkan hati. Sifat dunia buang dulu, taruh dulu, kita untuk menenangin. Habis menenangin minta apa sih yang kita mau minta tadi tuh. Makanya jeda tadi doanya kan ya seperti biasa, ya kan? Waktu hawa ijana dia itu minta. Dari awalnya kita sudah lepaskan pasrahin semua pada Allah. Jangan terganggu lagi dengan dunia dulu sementara nih, lagi pikir gitu. Gitu sampai kena dam, bunyi handphone doang. Kalau kita cuma kita taruh handphone bunyi, denda dulu. Dan maksud saya bukan denda, karena kenapa? Yang lainnya lagi khusyuk, yang lainnya lagi menikmati. Ada satu saja orang yang lepas dari zikir, itu akan kebawa virusnya semuanya. Air yang kita taruh di sini, yang tadinya buat minum jadi sehat, ada racunnya sedikit. Itu karena ada orang yang merasakan seperti itu, kok air jadi nggak enak diminum. Yang tadinya di minggu Jumat kemarin enak, kenapa? Minggu ini jadi nggak enak seperti air got malah diminum. Nah kita koreksi apa kesalahan kita ketika kita zikir. Coba nanti antum semuanya cari tempat yang lain, tempat zikir yang lain. Kalau nggak percaya, iris kuping saya. Ada yang terkecoh, ada yang lain terganggu, disuruh keluar pasti. Kamu daripada ganggu, lebih baik di luar saja. Itu pasti itu. Kalau tempat zikir ya, tapi kalau ngaji biasa, kita dengerin kuping, ngaji kuping sambil ngerokok bukannya Abu ya ngerokok, itu dalam ngerokok. Tapi kalau zikir ada satu saja, kamu baik di luar. Kamu gak bakal kusut, bakal merepotkan yang lain, akan jadi virus semuanya. Suruh di luar. Itu dulu begitu. Supaya apa? Lebih khusyuk, bukan main-main gitu. Zikrullah itu bukan main-main. Menandakan kita kecintaan kita kepada Allah itu zikrullah. Kalau saya sudah diawali dengan main-main, sananya nggak bakal repot. Makanya kenapa pas la ilaha illallah dulu dari pengajian di teras bawah suka dimatiin lampunya supaya kita lebih khusyuk. Karena kenapa? Kadang-kadang la ilaha illallah temannya ngeliatin temannya, ih, dia teman gue la ilaha illallah jelek banget kelihatannya. Sambil melihat-lihatan. Makanya sengaja saya matiin kadang di jalan kan waktu itu masih di teras bawah tuh kelihatan dari jalan supaya nggak terlihat oleh orang. Itu maksudnya. Ini malah kemana-mana pengajian sesat kalau lagi lo maafnya dimatiin. Alhamdulillah. Padahal enggak. Saya punya ini sendiri gitu, taktik sendiri untuk apa di tempat majilis semuanya pasti ada seperti itu. Ada taktiknya masing-masing untuk jamaahnya supaya khusyuk gitu. Ya, jadi, mohon maaf nih kayak makanan gini. Makanya kalau kadang mau didulukan jatuh. Sebelum mulai taruh. Kalau belakangan entar sekalian. Supaya kita lagi mulai, makanya tadi saya udah goyang boleh. Entar kalau mau selesai baru apa-apa masuk. Atau mau duluan, jadi nggak terganggu yang lain. Di tempat dulu begitu. Kalau pengajian zikir, jadi tadi udah sebelum dari bebas, silakan mau nunggu-nunggu itu mau apa kan? Tapi waktunya saat kita lagi mulai, udah siapkan hati kita. Gimana mau dikubur kalau masih main-main? Lengkap enggak tadi?
kulkunya 100, kan ada yang enggak. Kenapa? Ada yang tidur, ada yang mainan, ada yang kemana-mana. Yang nggak khusyuk aja jadi nggak kehitung, apalagi yang nggak baca, apalagi yang main segalanya dan segalanya. Juga nggak lengkap jadinya. Makanya ulama-ulama melengkapkan ayat 100, lengkap 100. Makanya kalau bisa di rumah punya tasbih, bawa tasbih, biar jadi saksi tasbih yang kita pegang. Itu bawa di rumah punya tasbih, bawa kan 100, jadi biar ada hitungannya baru 100 tuh. La ilaha illallah berapa sih tadi bisa pakai? Kalau pakai tasbih pasti sama. Kalau ngikutinnya baru. Gitu. Jadi sebenarnya bicaranya ini harus dari awal. Kalau yang udah lama-lama sudah paham. Ini baru-baru yang mau dimaklum. Cuma nanti ke depannya ayo rapikan kembali. Gitu. Jadi hasilnya ada. Pulang ada hasilnya kita jelas. Gitu. Jangan terlalu cepat begitu lagi. Nggak ada peningkatan kan gitu. Ada yang begitu. Kita sedikit sering banget. Apa udah lama dah satu. Kenapa doa kita kayaknya nggak ada yang terkabul? Lu hati lu rusak ngomong begitu. Bukan kita aja yang rusak, hati lu yang rusak. Coba introspeksi diri. Mana dari kekurangan kita? Satu orang saja dari sekian jamaah yang ada itu akan jadi virus semuanya. Nah, ayo bareng-bareng lengkapi. Ya, lengkapi. Saya pernah mengalami begini. Waktu la ilaha illallah itu seperti miring. Oh, cuman kan saya nggak mau ungkapkan sebenarnya. Oh, mungkin sebelah sini lagi ini dari banyak pikiran. Dibawa ke majelis taklim, jadi ngajinya sambil mendumel. Ada jadi macam main sini. Kadang ini apa namanya nggak stabil gitu. Lah, nggak stabil, nggak enak aja. Oh, berarti semuanya lagi nggak beres nih. Pasti lagi nggak beres. Ada yang lagi enak banget. Mau Jumatkan apa gue enak. Oh, lagi semuanya lagi stabil. Itu jadi ketutup. Nah ini mohon kiranya bisa dipahami supaya apa? Nanti kalian antum-antum semua ke tempat majlis taklim yang lain tahu. Oh iya, ngaji itu begini, zikir itu begini. Gitu, kayak orang tahlilan, ada yang meninggal tahlilan, mendingan gak usah datang. Kalau datang cuma mau ngobrol, kita tahu suruh baca yasin, ya baca yasin. Aku mah hafal, nggak megang yasin juga, itu udah hafal. Ya, kita megangnya saja sudah dapat keistimewaan, apalagi sampai baca hurufnya yang kita nggak tahu jadi tahu, lebih banyak lagi pahalanya. Itu, jadi ambil keistimewaannya. Walaupun sudah hafal, saya harus megang. Saya ambil keistimewaan dari megang ayat saja waktu malam Jumat, malam yang penuh berkah ini. Megangnya saja udah jadi kalau buat kita kebaikan yang sangat luar biasa, apalagi baca. Wah, dari pertama berapa ayat itu surat Yasin? 83. Berapa huruf kalau kita hitung? Nggak kelar malam ini 12 hitung hurufnya kali. Iya, sekian banyak. Nah gitu. Jadi kalau lagi ibadah, lagi zikir, lagi yang banyak nilai catatannya, pokoknya benar-benar kesempatan itu betul ambil buat kita. Jangan dipakai buat ya berarti udah datang ke majelis taklim ya kan? Sayang. Kesempatan itu udah ambil semuanya gitu, maksudnya jangan setengah-setengah gitu, supaya dapat betul-betul. Karena Abuya juga ngajarin karomanya dari Kamila saja begitu banyak sama beliau dikupas sama beliau. Istimewaannya banyak. Surat itu salat Kamilah itu kita baca Allahumma sholli sholatan kamilah banyak banget. Sama beliau dikupas. Istimewaannya buat kehidupan kita sehari-hari banyak banget. Apalagi kita bacanya banyak ya, 11 karena kita orang awam, kalau mau hafalnya biar lebih hafal, ya udah 11 aja saya bawa. Udah. Paling terdikit itu. Kalau di tempat Abuya paling terdikit 144. Tapi terbanyaknya 4.444. Itu setiap malam Kamis yang ke-7. Kok Ustaz baca lahirnya begitu? Ente datang ke tempat Kiai Masum malam Kamis. Lebih, bisa marah lagi. Loh. Karena kenapa? Menghancurkan sifat syaitoniyah yang ada di diri kita nih.
Makanya lah itu tarikannya serak sini supaya hancur nih. Kan di hati kita sifat-sifat syaitan yang ada di sini. Makanya pas lagi loh dia itu hantem nih. Bukan lah doang di sini. Apa kadang-kadang ngawur ini doang gitu. Tapi nggak dihayati. Di mana sih itu jatuhnya? Di mana sih tarikannya? Itu makanya kalau orang yang mohon maaf yang saya ajarin Margaluyu itu tambah lengkap. Karena tarikannya pasti ada di Margaluyu. Hentakannya ada di situ. Itu satu buat kita itu senjata yang sangat ampuh, nggak ada lagi tertinggi. Zikir coba aja cari, itu yang paling tertinggi. Kalimat tauhid. Bukannya hantamkan supaya sifat-sifat syaitannya hewan yang ada pada diri kita hilang. Bukan yang sudah ya. Jadi fokuskan betul. Malah saya 100 itu full, nggak napas. Coba tarikan napas saya. Ada nggak saya lagi itu bentar tuh ya? Enggak. Kalau ente dengerin saya kayak tadi terusin lain tadi, kalau ngayatin saya dengerin misalnya lain tadi, barengan tadi, berapa kali saya tarikan napas saya? Ketahuan kan saya pakai embing. 100 baru lepas napas tarik lagi 100 lagi. Itu ada di Margaluyu. Kita bisa kesini juga begitu. Kalau yang baru belajar ya biarin 10 tarik napas lagi, coba aja. Itu bisa, coba 100 bisa enggak? Tarik napas, jangan sampai lepas. 100. Dok, nggak napas. Napas makanya taruhnya di sini. Kalau taruh di sini nggak bisa keluar. Taruhnya di sini, taruhnya di sini, nggak keluar. Akhirnya di sini napas. Tapi kalau disimpan, tarik, simpan di sini. Walaupun bicara tapi nggak keluar napas. Nggak keluar nih, bikin napas. Kamu bisa bicara, tapi kalau simpan di sini, nggak keluar. Suara kita, kalau simpan, tarik, simpan. Ada di sini. Orang-orang tenaga dalam di sini adanya. Makanya kuat. Tarikan seperti itu. Motong kambing, motong sapi, tarik napas kita. Sama tarikan dengan hewan lagi naik napas. Sikat. Dengan doa tadi, udah baca doanya udah dibaca semuanya. Sudah baca doa, syahadatnya, sholawatnya, Bismillahirrahmanirrahim, Allah Akbar, sikat. Itu udah tarik napas kita. Tarik napas. Entahkan tarikan ya, tarikan lihat ya, si hewan juga narik, kan bisa tarik. Makanya hewannya jadi nggak bau. Ilmunya. Jadi tarikan napas ini sangat penting dipadukan dengan kalimat tauhid. Itu yang punya siapa? Para waliullah. Nggak ada manusia yang punya waliullah yang punya. Itu ya. Jadi ini banyak nih pada malam hari ini gambaran buat antum-antum semuanya. Depannya biar lebih baik lagi, bukan hanya sekedar kita duduk mengikuti dengan permainan-permainan yang ada, tapi mengikuti apa yang kita baca supaya menimbulkan karomah. Kayaknya 3 kali kita dulu saya ngikutin kayak gini, 7 kali nggak boleh putus. 7 kali malam Jumat jangan sampai putus kalau bisa. Nanti ente nemuin kenikmatannya. Karena kita mau bulan Ramadan putus dulu jadinya. Ntar habis lebaran 7 malam konsep jangan putus. 7 malam Jumat, Jumat pertama, Jumat kedua, Jumat ketiga, sampai Jumat itu jangan putus. Di sini ngikut 7 malam nggak putus. Rasakan sendiri nanti keistimewaan sesuai dengan apa yang kita ya dalam doa di sini. Nah itu aja pengantar buat kita semuanya, mudah-mudahan bisa kita cermati bersama bahwa ala dzikrillah tatma'innul qulub itu sangat penting. Jadi bukan mengandalkan tempat yang hanya di masjid dan di mushola, di tempat-tempat sujud, tapi terkamar yang terpenting adalah di hati kita untuk menanamkan di mana rasa cinta kepada Allah dan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurang lebihnya maaf, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Untuk acara kita mungkin tanggal 18. Ini udah tanggal berapa nih? Tanggal 2 ya? Tanggal 2. Saya sebenarnya belum bertemu dengan Pak RT. Saya pengen ketemu dulu sama Pak RT, gimana nanti jawaban Pak RT. Terus
Cuman ngelihat kondisinya sekarang kayaknya semakin kesininya semakin ini ya kenceng gitu. Makanya saya bilang 90% kayaknya batal, 90% batal. Karena tadi saya juga sudah ngobrol sama Mas Agus, beliau kan juga termasuk orang menunggu sampai tanggal 10, ya silakan saja. Tapi menurut saya katanya kayaknya batal. Coba nanya lagi sama orang pemerintah setempat, mungkin RT RW atau langsung ke Pak Lurah, biar lebih aman. Makanya saya menunggunya sampai tanggal 10. Saya tunggu sampai tanggal 10 baru kita nemu pemerintah sini gitu. Karena ya kalau tanggal 10 dia bilang kayaknya udah aman nih, ya udah kan lanjutin. Tapi kalau tanggal 10 bilang kayaknya nggak bisa, udah nggak usah, batalin aja, berarti harus batal. Tanggal 10 kan masih sampai tanggal 18 masih ada waktu tuh, seminggu lah. Kita bisa berjuang. Kalau memang tanggal 10 diizinkan, kita benar-benar bergerak. Makanya saya belum bisa ngasih jawaban iya atau tidak. Cuma kalau dari gambaran 90% kayaknya batal. Karena ngelihat kondisi. Masih ada lagi berarti 10%. 90% ya. Ya. Iya. Nah ini antisipasi saja. Jadi kalau memang batal, kita akan bikin mungkin setelah Lebaran atau jadi eventnya ganti halal bihalal. Jadinya halal bihalal termasuk pembukaan pengajian. Ya. Jadi pembukaan pengajian kita buka lewat halal bihalal, tapi tetap kita laksanakan acaranya yang sudah kita siapin karena piala sudah dibeli. Tetap kita adakan perlombaan di halal itu, paginya malamnya kita halal bihalal. Jadi nggak ada yang berubah konsepnya, cuman waktunya saja yang berubah. Nah, anak-anak juga yang pada lari, pada ini, King mau jadi nggak King, ya pada nanya terus. Ya, kayak kesian anak kecil udah pada latihan, makanya insya Allah jadi. Cuman saya belum tentukan kapan-kapannya gitu, biar mereka semangat aja gitu. Takutnya nanti ditunda, wah kasihan. Dan gitu sudah ada beberapa amplop yang masuk tuh sama saya juga dari warga. Itu amanah-amanah orang yang almarhumnya sudah ada, jadi yang sudah ada titipan disimpan tuh. Takutnya hilang tulisan almarhumnya, nanti mereka cari-cari, lah kok nama orang tua saya nggak disebutin, ini udah ngasih saya. Nah ini ngeri, jangan tuh ya. Jadi simpan yang sama saya ada, nanti waktunya memang kita jadi ngadain, kita ini buka bareng-bareng puisinya. Jadi saya juga nggak mau buka sendiri. Nah, ada Pak Ketua, ada semua sekretaris, ini ada hasilnya sekian. Nah itu aja. Ada mau ditambahkan? Boleh? Enggak ada. Ali ada dikit. Ali ya. Ada. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.